ifemela lapha ekhaya isihlobo selamani naye wonke umuntu okhoyo ngelihle igama likaKristu amen ugqityiwe ndiyacinga ndisathatha imizuzu emininzi imizuzu emibini mithathu sihambe sobeka umama eyona nto ke edisikelelayo ikomkhulu andithathelanga ngomso ndisenonganikwa kule ndawo mandikhahlele kwikomkhulu eyona nto endisikelelayo kule nkonzo lomama kukuba alale lo mama isasho ukuthi uYesu kwizinto zonke wanyamezela umama ubamba uqinisa njengoba bisethile umama yandikhumbuza bawo uswela indawo ibalana nje elifutshane lomdlali webhola okwakuthiwa ngithini ezidlahla okwathi kwakubonakala uba kunzinyana wabona bakangeni ebaleni kuthi ke kwi-second half afake igoal that was the winning goal angaphakami phansi athi ucoach thine angeke ube uphulo le goal athi yena andophulwanga lini endophuke bakwi-first half kodwa kwathi kuba ndingukapteni iteam yonke ijonge kum ndanyamezela uthi andophukanga ngoku ngenzakele kwi-first half kodwa kuba iteam ijonge kum unyamezele lo mama kodwa ke ndithethile kwiveki ephelileyo I mean kwezi zuku zidlulileyo xa bendilapha thethile nekhaya ndiyafuna ukuthi ke thina basheleyo basele ngasemva siyahambe thina sibasidlekeleni asizozala ukuqhubekela ihambe isaqhubekela ndizama ukunomeleza kanomasho nomelelane amen bekungalulanga nakuye umama kodwa wanyamezela kodwa kwangulowo lomzuzu elowo nalowo uJomba ekugqibeleni anikele isatha kodwa xa ungakhwanga zanga unyamezela awuthi ufikelele kwesi sigaba afikelele kuso amen ukhona umuntu ozawubeka izwi nentshumayelo amen imizuzwana inyanga imizuzwana emibili nemithathu asinike umkhombandlela ukuthi ewe kwenzekile kwenzekileyo kodwa masithini thina abashele ngasemva apho ndiyakhona mna yekubeni bandibulele nje inkokheli ebezikhona egameni lebandla lamaHebrew sithe sakwenzeka isithongo kwekhaya nanjengomkhonjane sesithatha ngoba zonke inkonzo zilapha zingama akhange kuphele umuntu kwekhaya esime bengene ezinyaweni zethu singamadezini asiyithathi kancinci loo nto ukhulo futhi asibajongelanga phansi ekubeni ba futhi kwafikelela mina namhlanje bangafumani qonga lakwenza nje bebekade besenza siyabulela inkulu nto niyenzile bawubusimani bawuthunulwa nani nonke nina ningakhange nikhankane akwazi ngiyaqhubeka nje njalo nditsho egameni lebandla ibandla laseTemplem liphumile mbombo zonke iMpumalanga lapha iWestern Cape lapha iEastern Cape lapha bezokhahlela bezobuya ngesidima umama obulenye lamalungu wabo ndiyayibulela loo nto egameni lebandla laseTemplem uzawuphakama ke umfundisi uStemela eze ngaphambili atsho ukuthi ke kwenzekile kodwa ke ngoku yangazi kaphakamisa amehlo wethu
nanjengoba kubhalwe uMcwathe izimiso zikaDavide chapter 121 aphathi khona waphakamisela isitabela yawuvela phini uncedo lami liyavela kuYehova